sia nenek Monga, rombongan apa nenek Naifan Batu Tumonga, rombongan nek Pabane Lubak Basa Lusare, rombongan Mama Alex Nabire, rombongan Isak Jome Nabire, rombongan nenek Tamto Bo Negaruaya, rombongan keluarga almarhum sanek rumah, Rantenduk, rombongan Bapak Usi Sang Buah, rombongan Mama Ingrid Karasik Rantebau, rombongan Evan Batu Tumonga, rombongan keluarga almarhum sanek Leme, Tonggonan Ampang Basi Tiro Padang. Yo tabe den merasa otopikap daya babangan tabe ta palele pidaya siri so baden no tama jomena si alangan lumo daya tabe. Rombongan Indok Milka Soladina Bamba Tiro Padang, rombongan Batine Sarni Buntu Alang, rombongan anak almarhum Sanek Salama Bamba Tiro Padang, rombongan Nek Destu Tunggonan To Kalugu Sepon, rombongan Bapak Nasarni Daya Mairan dan Batu Bambang, rombongan Anton Paseru Jomei Papua, rombongan Pong Jenny Borong, rombongan Sanek Niko Borong Tiro Padang, rombongan nenek Datu Batu Pak Surya Randan Batu, rombongan Bapak Sinta Batu Lala Papua Jayapura Labo, rombongan nenek Subu Bamba Tiro Padang, rombongan nenek Orge Ramtelemo, rombongan Yohana Bunga Yome Timika, rombongan Yuli Sama Timika, rombongan Sabong Lolo Tok Lamba Ramtenduk, rombongan anak almarhum Nenek Toyang Ramtenduk, rombongan nenek Irfan Ramtenduk, rombongan Bapak Marin Jomai Maros, rombongan Mama Iona Timika Papua, rombongan Batine Kote To Semba Kalumpang, rombongan nenek Madatu Lempo, rombongan Pong Angke To Kesan, rombongan Bapak Fiona Batu Valentinus Pak Lopo Patene, rombongan keluarga Nek Sampa Buntu Lobo Tangdan. Iya dari iya nasang amato tu salulara saluboku tu manggadi sabu sangarara adomete tonggonan gada lampa saka galena lampa lidan katonggonan. Iya lampa matunduk katonggonan la lenduk tamate lentang taulah bi garuga ampul lembang. Iya udah dimintuk na rombongan tu manggadi sabu tabet mi mangalai dan moda babangan mi pating kaimai. Kola manobati ke soalnya sinumpai tak na cocok ke medeko mi mani mako por jauh ka lantang karapon tapi siapa ko kita la soalnya sang latir yo jadi bawa takon na dak na saling sialangan dak tama tabe dak tama kompor jo yo sisidu ka baito na tempo ni nak dipokada kumua ya ke rampokin na ulang te ada na panda di bolong tapa matua induk tapa badu karurungan te sangkana kalau nona sangka layu gudan dan palelian ko na takira le solang sang kumonang la di bulle tu baita mata rampat yo tabe lako kale mata la bita solana sanata malu ngawak tenge ta bayi tu baita mata rampa waktu ta bulle tama. Ya, kita oleh Pak, ya tuh kita tuh mah kompor, dah tapalan di tarampang atau bayi nadi kompor ya. Kalau ain di lobok ini mah kompor, ya tapi.
sinete tondok lama penduan di kurinding te edainan naola dalam makamban yumay ba'bana lembang angga buku sandakan buat ini daurara manda amenul saututun menta dulu reke si ulu karasan tangga umpolo bintan nasani rampo tatong koni amate tarampang masangka tatilanong tamate lubak bakalo nara tanta tiro rikalako tanta pari kamatanta na beloy sarong nati entan ni kampung sarong na tungko na layo mo kambuno na esungan pa kalando tang mitiro rikalako tata parika matanta mangirika kipokada tenrika ki ulelean kumuay na masena iyo anak pangaluluan sangka pangosoran doti lagi diri yang sileng sirende todi garaga masulo en sanggaraganna ratu lagi sang bana banana si ulang tindi diyomote dalam pagmasangka si kandero doan diyomote lubaba maluangan si Allah inde mais simbolong manigite mais lokolo erarang te mais salambe parerung dindingi paunganan baluso dira diumba pantarana kena tondok ditiro langan dainan ditiro lureke diumba pantarana kena pongo suruara paden dena lando palasa diumba pantarana kena padang dilempo ia mau dingin eran bulawanda lindo tau bungolo rarana batu maitan diumba unula saluna bating umpolalan lalan kalo ona Mario mangiri kaki pokada tenri kaki ulelean tunna talan padang dirura tunna mangsa nengko bulan napa umainan ba posulwara tungkasanganna unang karan sesana mangsan isi agora dengan nama lame tarbubulanna lolo sumanina lumingka diyomote luba bamasangka tume padiyomote tarampaga di pamaluaga upi samuraa damana dayan na may ulunda sa lukalwa laki lambiing ko na batara ang gato tiumba alam may lili na limbua apana pantara na kana sinene patobo ko pa din na sinene pasangala digente pala sama kati tanbo ko biwaran tiumba pada adibas setangana lili pada rito kisan lagu lambi itu dia mau padang tua balo kalemu batu lamparan itu dia mau padang niran dan batu nana itu pakor gelondo laku babana lembang ngalawang inak nana itu meko tinti saungal laku pentu tuan lipu to gula mangka di belendu iya to pande baliu iya to sumpu manarang umpo ya kumman usang kala kutu manuk pongkalua darang butu lamaga sulit dade si ayo kalamba si barum barana angganna temai gayang diarro tarabang makaida temai to mano kata delindo na mengkailing tangombo pantarisanna kema rampur ni londong kema kurungan ni saungan mano galinto tadinna mengkailing tiko ka pamulana si ayo kalamba si barum barana pantara na kana padang di salusan re paden dina to di poda tumone siane bangailan padang di salusan re tondo ko digente si kambi ibarra masukaran tondo ko na tua balo dainan na tumbo tumuku Natara nagatunggo na layo ko naluluan esungan bakalan doan tunggo na
bayu guna datu baine iya yo kalamba rekke si barumbarana pantarana kana parang di kesu lilina kudu tua tondo di belawara tiung ba padang di labok di gente isong kaluan padang rikesu palibu kay sinna tondo di belawara kuteng katero tama padang di rande bao kumba tama padang di rande mendurgo todaya tondo di tetuk kapa dahenan di borong sigana ana di kopali sunna umbu to raja utara di pamarinda allo ugayangan parang di pandan matahari allo tunda di badu emure mayang lepokan bulan tunda di sisiar rusan pandan matahari allo tium badu kapan talanang na tondo ko siete lepokan bulan bulan di matahari allo tium balili ina padang dilu mengkala palili padang ari paloko pantara nakna sariwi gading pak den dena bumi batara guru digente payung rilu Todiyo padang titanang talu padang samba batu lalikan nilik na buah ponrang makole bay bunta kola kana tukui roko anggerongko manaongan ni masamba na sareongi sungan nada tulu karangin na parang diala pondoko tosang kase kita nene eta tosang kalapanda todolo di potau bunga si pangalalaban pantara ng nato di poda tumane tiumba paden dena pata mga bunga gawa ko labi ulawan tiumba pada ngarisang nga buwa si ayo kalamba si barubarana ararama kamban tiumba ado malili na pada nga di maros pantara na sultan na sanudin paden dena maluan basi ayam jamtan dari timur mangkasa kasangan magalima naragaw ngaraga duga sang gederan gumombong duga sang tiang garan de pantara na ala lepongan bulan pangalolowan na ana matarik Allah untuk ray todiyo padang di Papua lilik padang di Nabire todiyo tondok tambu ke bulan tasaka umpari bating nane tangkarawan tondok mari rilit tangana tidak masak karanganna ditimba tontong pondo di siyo nene lempan ditimba burana di siyo lumpa-lumpana toroyo tondoko na siras papare dai nanna martin indai tondoko na ranskai sepo sulikan tamatele bukan na lepongan tondoko lili ipatang apena niyang misa aba-abana tiumba pantara na kena padang dirinding kila abala batu tungkasangan to di perinding kila na patang apena niyan to di posapan susulan duk lamisa ba-abana kiden tola palututombang lapaos sa abala tanah keden di tolu lalu mingkama bongi keden di sirre lampung lalu mingkama lilin digente to matari ketandung to mabangkoina pantaranakna pasui dalong paden dena Santa Mani makalima alam maitenanai kalandona sangka alayu dan palelean pantaranakna tongkonan buntu paden dena tanga di tonda Toma ulololo lako bana lembang singko kaparan kayu-kayu tongkonan base tungkasangana pakalam may nadili pata apenan yang bisa bana pantara na kena to di poda tumuane sinene ekatu alwangina angga paden dena sinene parangi tempo kinan loinalan tempo wokong kalambanan kabombongan rara adomai banua puan salimbano marinding tonna ditatuak anu sanda pitunda lakoba abana lembang pitu riu pitu lampa pitu ratu pitu pulau pitu piak si kambi kabombong arara si pangalola pekali mulawan di pualuk kalukna lalili na padang rimun tau di posangka sangkana lantena lili patang apena nian aluna ma lalong sangkana maka sia-sia inang mambelakan kiisan nang toyang kanang kipelele kumwa inang senga padang di buntao inang lain misak bakbana aluguna mak lalong sangkaana maka sia-sia mengkaronto pato pogo talina sampa bating kimotondo pangotonan marioki kisamba kami milulangan kiloloan kami milureke milulangan sola nasang paraya angga mairi misusi tonna neneemi tento turang todolomi langan-langan doya sanggarana membule
Bayan boleh oi Unala tongolona sugi Malolosun nayanan Manokala de tiro solo Mengkahilingi di mantalurukku Limbong komedi yang ote Lantang tau labi kasing lante garuga ampu lembang Lantai nan neneng pati kembong balaran nampana Kamarin tina numpa kumarara ke rantai yang tuyun na kamadan dena Diong balaran namba di tetu kabar rantai yang tuyun di borong talu tanga pindaya ada Latanay si pamatua indugo La si pabano karungan angga Taru kebulan na hindi daw sindo Yohana Manti Angga mana sariwan na hindi daw Raran na tungkonan popong Kapagan naragalang balimbong ka na sang buku Nang batasing isang pati gulelian Gumuaga rampuan tasulan asang Kakin din ang talindo mairi Rampo si tulak pating Tutun silang anak Mario Langan nagitibang makpulololo Kiran di maawat ang kinasuan Di barandang Makalong ang pupa Di parampol ako pamtuno may tangkir suro dami sampan dili salian kami bangan tarampang na disampalan ya dami sampan dili salian kana dasa lagi sura inde kumanya siya mabay rampo tao lagi tiro na ako kayan kaya matulong may tarampang na disampalan
109 SA. Nah DP 1732 Krista Yolan Lubak Badaya tabe ta keringanan kalian tanggal bekam sang mana itu sapirita geser daya DP 1732 Sola 1109 yo Innova hitam yo tabe ta geser daya belan na komang labak na babakan katongkonan daya yo na landuga lubak ba. Cari jodoh lah. Oke guys, ya dipromosikan teh. Jomblo. Aku tahu jumlah. Ibalik ko agi kamu. Lako ako dia mo sangan lah. Dia murah kaya. Aku ah. Oh. Aduh ah. Aku tanda kila kira yang lalu. Kau merekan Dyson. Itulah. Contoh ada tebing, oke selamat siang, selamat beraktivitas, oke Mbak Siska Jayapura. Oke selamat siang. Itu kata ya speak itu aja. Speak itu aja bodoh. Ibu anak larang. Iya, lalu sih. Oh, ini buat jadi serbu. Berarti ya Siska bisa ditahu teh soalan deh. Lina. Si Bang Kopin lah karena sama beda. Nanti bisa mereka tahu di punya sama kakak Uci, Impit, sama kakak Uci. Iya. Oke, Sari masuk. Salam sama kakak Uci, umar kakak Uci guys. Halo guys. Oke guys. Iya. Selamat tahun baru guys. Cantik. Selamat tahun baru. Sembarang. Iya, ada sudah. Om Abel penjemput kamu? Iya. Om Abel. Dari kolam sih dia. Kim. Kalau dia. Menerima kamu kan teh. Jadi kita kalau pomen deh, marah kamu. Bapak Surya, ini pengusaha. Bapak Surya.
Halo, ya Om, kenapa? suruh lami banyak yang tarang pengen disampan ke mana sini maka ditunai kami sampan lalu pokok
Tahu debating. Oke, baik. Bubar. Kurai bating le, may sari lagu le. Ada dua. Melong ya apa? Misari lagu min. Ito ay may katabi robote bang lisuan nate tarampakan di pamasangka. Misiman robote lubang bulana hindi lubak ba di pama kalua. Madami suling kararak na misiman isungan magaraing na. Anggan na tumanda masalialang tubintin mak kampuno sane daung panito disembang daung landa sia yogan tedi yung alang mak dandan tedi andaya panito mak paran-paran magalima naraga rabo suling kararak na anggan na gayang diaruk na tungkon antara pang DP yang lak na isungan na todolo di potol bunga lalang na tetangga na tondo walabutun na pira-pira bak panalembang tumarasang pasusare gayang lante-lantang taula bebinti pamisali rarak lante garu gampul lembang iguat tabe daw gandu katang lapat enggan di yang marakan du katang lapas suru katang kipas saring radu kalangi-langi katang kipang tarai radu kasadang dawat magalima naragata mangkasi pamatoin du katang Karena Melo. Dari sangka lah. Kaliling na temilong leran membuat dasar batu tangun nisa yang manitangga na ampa suara kanawai lasu tangun tanda yang manimpe marang upang lisuan dalam tayang tuyuk tewe sakya di pematanan dolo na yang manikipaun di unding na magipono tangun mamadi yang bateng takin di kapurusoy na tasulin ang paginalunan na nakuungan di manuanta tamang makmona kundu Marasa iya. Nakuan na nakuan karapole kina ko kuan na beri kini apa kayak gitu diro kami juga mati kayak gimana ler pairako. Kamu juga kabupaten Rakyat Baliu pengelolaan nata adung kaisan. Tuh ditumpu ya batu ranta tuh dikalapa ya tandok pelawanta. Keden ditemai kandang si gundum tantilo maka dirapa. Tuh malongan ya batu bateng kita masih dunia karangan painang tamaloga penggiri kanta. Nah kita merama apa si batu tanah dia batang di kaleta. Mak pasti denduk katonan dia tondong tewatan tamaka lima naraga. Tondong gidu golong gilalai kanan nenek. Bebasan karolo tatonna. Di babenda pasak ko itonna di patunan na katamuan di pamalilin. Tonna gombong kalua padang di sarira. Tonna tinimbu malambe patak padang. Na dilandolalan di bayi poki na pong manapa ilang padang di seseng. Anna di tina bomba kolona anna mimba tuatina. Ungku tuai kada sinurung na lebungan bulan kumwa. Bisa kada di potuo pantang kada di pomake. Samba bating kimotondo pangotonan Mario tabe tapatanan taling aduang tata pali dan maya-maya suling isayo kata kilangan lau sabura rasa ngarana terlebih tonggonan gada lapar tinggi tua tata ngalopoli paraya Sudah lapar. Iya betul. Rombongan Senai Marin. Rombongan Senai Marin bang saluran sepon padan. Mengatur Marin tinggi ilangan alang letter B. Siapuna. Rombongan Papa Marin. Siapa Papa Marin Jome Maros. Rombongan Patumali tutun melaku Tanta Maria. Tanta Lucy. Mengatur Marin tinggi ilangan alang letter B. Sitarungan tal nomor 97 saya laku 20. Sitarungan rombongan Ne Isumu. Siane Isumu Bambati Ropadang. Wonten data sekira nama kamban untuk dimulawan di bukutang sipir tutup matangkan suruh turun tinggilangan alang letter A lantang nomor bisa si taruna rombongan nenek na pabane si nenek pabane Halo guys. Laku mandem kita. Cantik. Oke, laku mandem kita guys. Ya, ya guys. Di sinilah kumpulan cewek-cewek cantik. Ada kamar Sima Pancarakan. Lakukan atas Yo, Siska Poseru, cantik rasa teh. Ibu-ibu. Ibu. Halo. Halo Indo. Hai. Iya, dia. Oh, kita pembentuk.
Halo guys, selamat pagi, selamat Guys, siang. siapa dari Tolan itu? Baru